Wesh les Ray, c'est Shake, aujourd'hui on se retrouve pour une petite vidéo. Donc aujourd'hui on se retrouve pour un MDT contre la Nation avec la Volt. Donc déjà désolé aussi pour l'inactivité que j'ai eu un peu sur la chaîne. D'ailleurs je tiens à remercier mon GFX privé maintenant qui est Berserk, voilà, qui m'a fait la miniature que vous voyez à l'écran. En tout cas si cette vidéo vous plaît, n'hésitez pas à vous abonner, à liker et à partager la vidéo. Et bien sûr à me donner votre avis dans les commentaires sur la vidéo, là voilà. Bref sur ce, moi, je vous laisse, ciao SMR, bon visionnage. Ah ouais, juste aussi avant que le MT commence et tout, je voulais vous dire, donc on a fait 3 manches, on a fait une manche d'échauffe au tout début parce qu'ils n'avaient pas les cœurs, donc là on a gagné. Du coup là je vous mets pas la manche d'échauffe parce que sinon la vidéo serait un peu trop longue je pense. Et quoi, sur ce je vous laisse, bon visionnage. Seems like yesterday when a nigga had no love. Seems like yesterday when a nigga had no bucks. Seems like yesterday when the world gave no fucks. Yeah, yesterday, after yesterday, and today I'm waiting. These bitches know I'm the man. After the breakup, I gotta be started undercover prodigy. I've been to counseling, sermons, and churches, but still they can't get these fucking demons out of me. What's my philosophy? How'd I get the world to rock with me? How'd I get this killer following? How'd I go from being known in Panorama City to being famous on boggling? Everyone's mine. I don't go to bed as early. I be up all night up until 7:30 in the morning. My legacy's legendary. You won't ever catch a nigga stepping dirty. I know God has got me. I don't ever worry. I get it by any means necessary. The haters want my career dead and buried. That's a long shot. Fucking Stephen Curry. Bitch, I know. I done revived my whole plan. Fuck the Matrix. I had to break it, and now I'm the program. You won't ever catch me bowing down in the eyes of no man. Why should I be codependent? Motherfucker, I'm the golden ticket. This is my show and you don't get no admission. You won't survive a head-on collision, man. I'm so committed. I done broke a business, rose a business. The new UP coalition got you. I ain't all of this dough, I'm getting pussy. Niggas do not get no percentage winners. Time to rock, I'm the coldest with it. So don't ever question it, it is evident. Just when you thought a nigga fell off, I am back from the dead again. I am the revenant. Man, life is a struggle, you know what it be like, for real. So I gotta get it, I'm sure you can see why I do. If niggas ain't eating, we hitting the green light. Come on, I'm about to put on for 818 like. Bitch, I'm about to business. I got them talking lately. Bitch, I'm about to business. Yeah. A nigga poppin' name. Bitch, I'm about to business. I see you watching, baby. Bitch, I'm about to business. Yeah. A nigga poppin' name. My life isn't the same, why would it be? I got haters who think it's so crookedly. I'm fed up, I said fuck it and took a leap. Now I'm killing shit, my nigga, look at me. A boss in the building, got niggas crying steady, caught in they feelings. I'm like a deadly Roman dog in the village. Just fuck them all if they involved with the villain. I shit on anything you thought was appealing. I hope you eating with the pay decrease. I be feasting just to say the least. I might flee away and take a freak. Out to Fiji, maybe stay a week. Maybe 3 shit, I'm debating G's. Older problems when you make a cheese, nigga. I'ma reinvent the 818. God damn it, I'm sorry, I had to stunt. Sometimes I'm a massive cunt. I clown niggas and I laugh a bunch. Dog shit while I grab my nuts. I'm DMing all the ratchet sluts. My story doesn't happen much. I backed off, now I'm back for lunch. I packed a punch, get active, chump. You probably had the hunch. I do best when I'm mad as fuck. I'm mad, corrupt, it's accurate. Man, I couldn't see myself stuck in the trench. I just had to give it 100%. Man, I couldn't live with myself knowing all this time I've been on this planet wasn't for shit. Shout out to all the fans who been holding me down ever since day one. Keeping my name up. Effie is bankrupt and the prodigy came up. Man, life is a struggle, you know what it be like, for real. So I gotta get it, I'm sure you can see why I do. If niggas ain't eating, we hitting the green light. Come on, I'm about to put on for 818 like. Bitch, I'm about to business. I got them talking lately. Bitch, I'm about to business. Yeah. A nigga poppin' name. Bitch, I'm about to business. I see you watching, baby. Bitch, I'm about to business. Yeah. A nigga poppin' name. Fuck any nigga who tryna kill what I'm doing here. I've been out for nights, just tryna keep the shit moving. A nigga poppin' name. Nigga, fuck the club, these hoes can wait. If you don't relate, then you should probably keep an eye out on shit that you doing. A nigga poppin' name. And who said it can't be me? I've been up grinding for 80 weeks, nigga. I got no time for no ADD, niggas. I'm tryna put on for 818, nigga. I'm tryna put on for 818, nigga. I'm about to put on for 818 like. Bitch, I'm about to business. I got them talking lately. Bitch, I'm about to business. Yeah. A nigga poppin' name. Bitch, I'm about to business. I see you watching, baby. Bitch, I'm about to business. Yeah. A nigga poppin' name.
put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday. They think they can make it in one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy. Everyone making excuses. I've been busy making music. They just wanna see me fall off. Know that I'm never gon' lose it. Got addicted to the chase now. People saying that I changed now. Know that I'm never gon' stand still. I'm treating the game like a race now. They really been carefully watching me. They treated me like I was calories, but really they can't get enough of me. They treated me like I'm a salary. They bringing me up in discussion. They wondering how do I do it so casually. I celebrate all of my victories. All of a sudden they all gonna be mad at me. Damn, I don't have time for concern. I just go live and I learn. Trust me, I waited my turn. Living my dream in return. This is a given and earned. People been listening over the world. I've been making that money while I be asleep. I never ran to the money, but now all the money been too busy running to me. Ayy, I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my... Wesh les rails, c'est Shake. Donc du coup juste pour vous dire qu'est-ce qui s'est passé du coup après le MDT. Enfin après le MDT parce que si vous avez vu normalement peut-être des moments où on voit qu'ils disent 2-0. Voilà vous voyez ils disent 2-0. Donc là c'est flou, c'est normal hein. Mais genre je vais vous dire pourquoi est-ce qu'ils disent 2-0 en fait. Donc en gros cette action là, donc la première action, enfin sur le premier MDT, ici quand on va péter le bed, vous voyez genre ah non c'est pas là, c'est là. Vous voyez là donc on a la première action, ici on est devant le bed. Donc là comme vous voyez juste pour, enfin je dis ça parce qu'en fait ils disent qu'on a tower et tout alors qu'on n'a pas tower une seule fois au final quand je regarde les règles. Donc voilà, donc là ici vous voyez ils font une tower. Donc là c'est les oranges, ils font une tower, ok. Vous voyez bien qu'ils sont oranges, ils sont en train de faire une tower. Si on avance un peu, alors tac, on voit qu'ils sont en train de casser le tower, ok. Donc là vous voyez on va reprendre juste leur bloc qui était là, qui était genre juste avant, genre c'était ce bloc là. On le reprend, donc c'est eux qui ont posé, donc du coup on avance, on tank, donc certes je prends les dégâts dessus, du coup je prends moins de KB. Donc voilà, j'en KB 2, je meurs, et là il pète le bête sans poser de bloc ici, d'accord, donc il tower pas devant ni rien. Voilà. Donc là ils vont dire qu'on a tower une fois, ok. Bon, même si c'est eux qu'on fait la tower, ils disent qu'on a tower, bref. Et donc là, après, à la fin, donc à la dernière action où je brain tout seul, oui je suis ici, donc sur la plateforme, regardez. Je vais vous montrer là, genre je vais vous montrer un peu avant, j'arrive, vous voyez, j'arrive sur la plateforme, voilà, je monte sur la plateforme, vous voyez, et quand je suis au milieu de la plateforme, donc ici, donc là je vais recouper du coup, quand je suis sur la plateforme, je m'arrête, donc là je réfléchis vite fait, et du coup je décide de brain. Quand je brain, je saute en bas, d'accord, j'en KB1, une KB, et là en gros ils ont dit que vu que j'ai sauté de la tower, je prenais pas de KB, or, si vous voyez bien, ils m'ont KB une fois, donc il n'y avait plus les dégâts dessus ni rien. Donc voilà, je brain, je tue le dernier, voilà, je prends le bed. Et donc là, si vous voyez bien, quand je suis passé là, quand il y avait le mec, j'ai pas posé de bloc normalement. Attendez. J'ai juste posé des blocs, j'ai juste posé un bloc, et après je pète le lit, j'élimine 3, et là vous voyez en fait qui rajoute une tower. Donc voilà, juste pour les personnes qui pensaient que c'était moi qui avais cette tower, il la rajoute. Voilà. Du coup en tout cas voilà, j'espère en tout cas que ce MT vous aura plu. Si vous a plu, n'hésitez pas de vous abonner si ce n'est pas déjà fait et de liker cette vidéo. Donnez-moi aussi votre avis en commentaire sur les renders, parce que j'essaie de nouveaux renders en ce moment. Donc voilà, dites-moi tout. Et sur ce, moi je vous laisse. Ciao, Bessie mère.